Hei aia sõbrad! Eelmine aasta tegime esimest korda oma aias jalutuskäigu. Vaatasime, kuidas iluaial tervikuna läheb. See aasta mõtlesin, et teen sellise kiirema ringi. Saame üle vaata, kuidas seni on taimed arenud, kuidas peenrad on nii-öelda kokku tervikuks kasvanud ja samal ajal kaestaks ka mõnda sellist võib-olla väljakutset, millega see aasta tuleb tegeleda. Aga lähme jalutuskäigule. Oma aia ringkäiku alustame väravast ja seekord ei püüa katta tervet aeda, vaid vaatan palju siin materjali üles filmimiseks aega läheb ja püüame hoida seda mõistlikkuse piirides. Selle sees aias siis sooviks näidata kõigepealt seda äädikapuud. See on Eesti ajas küll tavaline, kuid meil ta siis on olnud siin nüüd 4. aastat ja nüüd alles esimesel aastal ta teeb meil siis selliseid õisikuid, mille puhul või mille pärast meie tegelikult seda äädikapuud üldse kasvatame. Ta leiab päris pikalt sellised dekoratiivsed õisikud latva ja see teeb temast Eesti mõistes natukene erilise puu. Nagu ikka iluaias, siis sa otsid selliseid taime, mis pakuvad nagu silma ilu ja mingit väärtust oma erilise välimusega. Aga siin puu all valged siilikübard alles oma õisikuid tekitamas ja väga palju vaadata ei olegi. Lavendlid on täitsa uhked see aasta, alles alustamas oma õitsemist. Lavendlite puhul ma arvan, et edu võti on see, et ta lõigatakse tagasi 1/3 peale. Ehk siis iga aasta, ütleme nii, et ma isegi pigem kevade poole, kui näha on uusi kasve, siis lõikan ta tagasi 1/3 peale. Ehk siis siit tegelikult on ka näha, et seal all pool on see põhi oksamass, et üleval on juba õisikumass. Hetkel on hästi ilusasti õitsemas meil ebajasmiin täis õites ümber ringi. Tugev jasmiini lõhn. Varjupeenra osas või poolvarjupeenra osas hetkel veel õitsemist palju ei ole. Küll hakkavad õitsema hoopis meil ostad. Ja muus osas on alles lehe ilu või lehe dekoratiivne ilu domineeriv. Siia tegelikult päike paistab alles õhtul alates mingisugune 5-6. Küll aga on ta oma massi hakkanud, või taimed on hakkanud oma massi tegema läbi aastate kasvanud suuremaks. Ja mõned asjad oleme siia ka lisanud. See aasta näiteks lisasime siia astilbed ette kopsurohud ja kareksid ja ka helmikpööriseid, et nemad on veel näha kohe, et on noor taimed piisavalt eraldatud. Küll aga on Brunner ja Jack Frost ennast täiesti suurelt sellist kokku kasvatanud. Just sellist efekti ma luua tahamegi. Siin ees reas on Rapunzel, mina vähemalt tean teda sellise nime all, mis on tohutult mesiliste lemmik. Küll natukene on lamandunud see aasta, aga ta on tõesti suurelt mesilaste lemmik. Siin tagareas tegelikult kaugalt läbi paistab on ka üks lupiin, Manhattan Light, mis sai tõesti oma sellise ilu pärast meile siia, oma õie ilu pärast võetud kollase lilla õie segu. Küll on tema õitsemisaeg lõppemas, ehk siis mida meie teeme, siis see taime mitte koormata on see, et üldiselt lõikame need õied kohe välja, sest et see nii-öelda ubade kasvatamine tegelikult koormab taime piisavalt. Kuna üks aasta üks taim millega pärast hukkus mingi sarnase või mingi kahtlase seenaiguse tõttu, siis võtsin paar pistikoksa üleelma aasta. Potitasin ja see aasta need taimed olid siis nii suured, et nad said siia ära istutada.
üks on siis siin siinpool ees istutatud ja teine siis nende taimede taga. Aga samamoodi tuleb see ka suurem grupp lupiine siia. Meie ajas ikka iga-aastaselt olnud, ise ka külvab, ühtepidi nuhtlus, teistpidi väga hea. Ehk siis sõrmkübara lilled. Aga mesilastele nad meeldivad ja mulle isenesest need välimus samamoodi väga meeldivad. Siin nende vahel on ka üks kõrreline, mis tekitabki sellise peenra täisoleku tunde. See aasta jälle ei kannatanud, näiteks kui ilma aasta kannatas meil talvekülma käes black lace, ehk siis leeder, siis see aasta on ta väga heas kasvus. Küll ta on üks lemmikuid igasugustele sitikatele, satikatele, ta oli tohutult täis, lehe täisid, sellised musti suuri. Ja ma pritsisin teda siin mõned nädalad tagasi, pärast seda oleme tugevalt võitu nendest saanud. Ja taimi kannata, siis juba taim hakkas teatud oksi, toks närbuma, ehk siis ta hakkas taime juba tugevalt koormama. Miks ma ka pritsimise ette võtsin, väga selge see, et ka pritsisin ma maavrikuga isene, sest süsteemse mürgiga ikkagi, sest et sellel hetkel enam siin mingisuguste lahjamate kraamidega väga võitu ei ole võimalik saavutada ja ilmselt ma ei oleks näinud tema hõisikuid. Aga tema õisikud on sellised suured võimsad, et hetkel alles kujunemis järgus, kuid siin on nagu näha ka seda, et millised need õied on või värvused on. Et tema puhul on need õisikud tavapäraselt sellised peopesa suurused. Aga eks kui see õige aeg on, siis saab meie sotsiaalmeedia kanalitest pilti näha. See aasta on küll kuivem ja ilmselt võib mingit pidi ka mõjuda õitele, kui loodan, ma ikkagi mingil määral kastan ka, et loodan ikkagi veel seda näha. Mis puudutab leedri paljundamist, juurde tootmist, siis teda on võimalik väga kergelt pistikoksana paljundada. Et kui keegi soovib enda aeda sellist ja soovib, siis on mõistlik anda teada kellegile tuttavale, kes siis aitaks seda paljundada. Pistikokstena, näiteks meil on ta lisatud juba siia üks taim ja ühe eelmise aasta oma jagasime just naabritel ära. Et oks maasse, ta juurdub, ühe aasta laseme juurduda, teise aasta sügis ma ilmselt tegub potitan ära ja jätan siis kasvuhoonesse tarvituma. Ja järgmine aasta võiks ta olla juba täiesti ümber istutatav täisväärtuslik taim. Meil Annabelid veel õitsema ei ole läinud, kuigi ma olen juba sotsiaalmeedias siin erinevates aiagruppides näinud, et Annabelid õitsevad hortensiat siis. Aga meil nad alles võtavad siin hoogu. On jälle sellises, mitte poolvarjus, tegelikult on ta ikkagi suhteliselt väike selline külg, sest et kell on veel alles hommiku vara. Umbes 9 hommikul, aga 10 ma julgen pakkuda, on täis päike siia. Eks me peame ka neid siin tegelikult kastma, aga olen see aasta katsin selle peenra aluse siin tugeva mutsikihiga, mis võiks siis seda hoida. Need siis on majaeesete peenrade pool ja meie siis selline nimetamise preerie peenraks, küll aga tema õitsemine on jagatud sellisesse suvesse, ütleme juulikuu kuni ilissügiseni välja. Küll on plaanis siia vahele istutada veel sellised, mis annavad kevadel kõit, et ta liiga nii-öelda tühi ei oleks, liiga roheline mass ei oleks, aga antud momentil siis on ta näeb välja selline. Ma arvan, et isenesest tulemus, kui ta täielikult täiskasvab, on väga hea. Ta on kõvasti juba arenenud, eriti eelmise aastaga võrreldes.
ja ise loodame, et see iga aastaga läheb paremaks. Et siin karadonnad on täis õites. Männas neius ilmsin ees otse Saagreb veel ei õitse, aga hakkab vaikselt sinna poole liikuma. See aasta istutasime siia karadonnade taha veel naiste nõgesed, mis peaksid tegelikult olema märksa kõrgemad, kui nad hetkel on, sest see on, need on need istikute kõrgused. Ja ilmselt on tark tegu mulle ära lõigata tegelikult need õisikud, et taim saaks juurduda korralikult ja areneda. Istutatud on siis cirka paar, äkki nädal paar tagasi. Ja? Aga karadonnad töötavad siin väga hästi koos raudrohuga, moonshiniga, kollasega. Eks sellepärast selline kombo siia sai ka valitud. Siin taga üles on ka mesiohakas. Ja mis on isenesest sinine või sinakas, annab siia kollasele kohe juurde. Virginia männas mailased on ennast alles rajamas. Siin otse ees on liilakad õisikud, mis on, mida veel täitsa pole üldse aimugi või ajamas, aga siin on siis kõrgem pool. Ja on valget värvi Virginia männas mailane. Sotsiaalmeedias on ka nende sordi nimetused leitavad. Siia kunagi siin on hästi nii-öelda suvel küll hakkab juuli lõpus äkki. Hakkab tavaliselt õitsema, on siis kollane, kas ta nüüd päevakõbar või siilikõbar, päevakõbar pigem vist oli kaudstrum. Eks siis tänaseks on nad jagatud erinevasse liiki. Monardad ka alles valmistavad õise, eks siis sellel peeneral tõesti kõige massi on veel siiski vähe. Aga kogumisaed on üsna värviline, kuna me oleme ka siin okaspuu peenaralde loidnud erinevaid toone, nagu näha on. Siis elupuud on siin kollased, siis need on golden smaragdid, mis annavad tooni. Ja siis punakate toonidega erinevad kaspuvõõsad või siis siin kukerpuud siin taga on päris punased. Kindlasti annavad juba sellel ajale sellist püsivärvi. Siin taga on veel õitsemas ka loodjab põisenelas ja poolu hakkab juba vaikselt tegelikult otsi kokku tõmmama, sest see aasta on tõesti väga palav olnud ja see palavus teeb nad selliseks pruunikaks ja lähevad kiiresti nii-öelda välja. Aga ta on päris kõrge põõsas. Peaksid olema enam vähem täiskasvanud suuruses, ehk siis inimese kõrgune enam vähem. Siukene 180-200 kõrgem. Ja meie ukaspuu peenera taust on ka siis selline. Vaikselt arenevad. See pinnas tahab mul muidugi nüüd töötlemist saada. Ehk siis plaanis on, kuna me oleme osjaga edas, põldosi on siin täiesti sees, siis ma olen seda küll välja rookinud, aga jään teiseks. Ehk siis ma kavatsen selle katta sellise paper mulchi ja papi ja sellisega, kuhu peale läheb ka mulch, mis siis laguneks. Hetkel ma veel sellise kilepõhiste kangaga katta veel ei soovi. Küll aga sellisel kujul osjaga ma täna enam hakkama niisama välja rookimisega ei saa. Kuigi ma saan aru, et senine soovitus on antud, et seda pealselt tuleb vähendada, et siis ta suleb välja, ehk siis jääb nii-öelda vaegusesse või näljaga, aga ma võin ka teile näidata seda osa probleemi suurust, et ta ajab täiesti sellise pinna täis. Ja väga keeruline on tema ka siin hakkama saada, kui see suured alad on sellist osja täis, et mul sellist aega seda välja rookida nii massiliselt ei ole. Hetkel siis olemegi sellega tegutsenud nii, et või alustanud sellega tegutsemist nii, et nagu siin on,
ehk siis peene kiuline või see hästi peen mulch peale. Jätab palju korrektsema mulje. No, see mulch on tõesti, ma näitan teile, see on hästi peen. Ehk siis kindlasti annab pinna selle hiljem juurde oma lagunemisega. Samal ajal siin all on siis selline, see on paper. See on niisugune musta kihiga paper, mis ongi biolagunev kunstmulch, müügil selline paber. Ja sinna peale siis paneme sellise 3-4-5 cm kihi mulchi. Mõlemad okkaspuupeenrad ongi, või noh, mõlemad okkaspuupeenrad vajavad sellist tegelikult töötlust. Nüüd siis saab ka selle ära teha. Õnneks juba värv ja õieilu nagu varjutab seda kõik. Võt selline aia ülevaade. Tore, et olite jälle meiega. Ja näeme järgmistes videolugudes.